Alo, Šta je? jesi još u Grimide? Mala, nisam. Evo me sad na golač. Čuba na golač? Jes. A? Pa bio, da vi među vi nećete da se nađemo, ja Pa se ajde vratim. vrati se, evo me ja sam krenuo, ajde vrati se tu. Važi se, a ovo, koliko vas ima, samo da znam koliko da pokupim. Hvala dvojče, brate, samo ova mi vozači, ja, ajde. Koliko metrova... Koga da kupiš, ajde ti želja prijere, Pa što si poveo toga, s tobom ovo ćeš na fair, koni jedan. On ću kola sedi, ajde evo veni se ti da se ne ostanemo mogu, a doveđu stvari ti koliko god hoćeš. Ja, stani koliko da kupi metkova. Šta? Koliko da kupi metkova. I ja to kupim. Pa za 2 konja mi ne treba i radu. Momak, ona će te Bog s neba jebat, pušta kako se ja upatim. Jesi ja se jebao sam ti majku sad za krećanku idem. Ako vidio sam ja što ja mislim si krećanke, Allah će ti majku jebat, je jasno? Jebat će ti majku ako te ikad vidi, ajde što si može ko dođi do njime. Nema bre da dirat toga dečka, ja sam iz pazara. A da jebem vi majku kogod da je, i ta što me zvoj, ti se jaga, sve i te majki u pisku je. Kurca mi se napušiš konju. E pa dobro, konju, hajde vrati se majku i jebem u derine, hajde doći ne dolazi, ko to će za pazarište. Nemam mu da. Hajde majku i seljačku jebem, pa ti nisi stine koliko plaćiš. Pa nemam mu da vas dvojica. Pa hajde vrati se jebati ti majku, kad, ako sam znadem kuj si ti, kad. Jesam te čekao, jebem ti majku. E pa dobro, kad, ako sam znadem ti ćeš me pamati dok si živiš sa životom. Pa ja ti te... dovedi sve to koga ti misliš, hajde da ime gdje dvoj na golazi, ko to će kaži? Ja ću pazar, vi ste sad zajebani, ja ću pazar. A da momak, Johinog u pazar, sutra reći kod Svećuske, ja ti se nađe. Ne, da ja čekam da mi ti dođeš u Belinu. Ispred dezista me važi. A da ti god hoćeš. A da daži pičku materi, mi kaj ispred dezista. Jebeli ti majku, ti si nisi nekog da plaćiš. A da pa ja sam se džapio sija. Ja sam se džapio, ja sam vam zakon gore. Ti možeš kurac da popušiš, zovni, zamaj, cigaj, koga god hoćeš ti zovni. A da pa ja sam zama, cigo je preselio. Pa da ti se zamo na kurac i zovni, cigaj, koga god hoćeš, cigaj. Cigo preselio jebem ti majku glupu za ostalu. A ova broj, ko ti je do ovoga dečka, jako nije ti ti, ta ti ne pazi, ja ti ne denaj, a on ti ne pizda za tebe, svaku ti mi kada dječki. A i tebe ću jebat majku katar. A smiješ da je ti na te?